Tabuk sobse kuchugo sokbaikha, sobse top. O lama kwrwi bwla oro bo. Sera pura. Lamsok kwtal vlog video. Chwng tini komol bono thangnai tongo, norok nai tongni ani vlog no tini phone sing paithak jora. Hingke je eko new viewers phainai rok borok subscribe khaina ta pokdi, tei share khaina ta pokdi. So hingke bisi kok saya, direct vlog digi thanglaini, let's begin the vlog, keep watching till the end, bye. Hingke chwng tabuk ongkhorlaikha thangna bagwi, chini bus dol sokjak Gangrai o. So norok nai tongdi, automatic short rok phunukgani, short rok khe. Chwng ongkhormani somoi mililiya, dibor o chwng sio 1ta rok khna. So dibor kiri kiri wngwi thangkha belai. Lama se kwrwi pura habo hangjak pura. Thani kuchuk kuchuk landslide wngjak. Thaske. Lama aro oma oma oma. Oi oi khapla. Landslide, landslide. Oh my God, lama. Scooty rok oro ma bahar lage na. Oh, we finally entered road of the Komla Bagan, Orange Garden. Tamo icholi kolokma thangmani hachalma khe pura. Tarpore se komla rok malainai. Yang huk man pura. Onek kosto wngkha. Lama kisa bara hamya. Icholi. Gear roni se khatam ma kha. View nai view. Sera. O, chwng finally sobaikha. Bike rok tongma jaga. Lenglaikha onek hachalma ba bisa moja chini finally khe. So, norok nai tongdi tabuk guri mano chwng. So, chwng bisingo hablaikha tabuk, rang rok layakwi. Hingke sabsa gurinai, guri nokno phunukgani, tamo phai phaiya. Komla rok bwswk khe phal phalya, nono bebak phunukgani. Tei belai hachamo ongkha phuru simi aram. Sak kaphur khe. Sebeti gwnang bwla simi mobile bo. Ai ma. Ongkha gwnang sese. Language. Aswk simi phalwi kaisa. Le. Ongkhlai, ongkhlai. Borok khaito kaisa di mano. Borok kaisa kubun ma kha kai nigena. Kubun ma se. Aya. Lengkha, lengkha hai se. Borok sobai laikha. Ang tam himma ba kom hai khe ma himna to. Kom, aphuru kom ma himo. Twi thanai nang nang. Sobai laikha tabuk bridge par wngwi. Komla bagan thalai sini bisingo habwi. Siyara bridge. Thwi sang lendo oi. Sobai laikha komla bagan naidi. Leng laikha. Leng laikha. Tei se hatai ma kanai mo. Lengkha. Bor tep sak thanglai kunai. Lengkha. Oh, kuchuk sobai laikha nai. Sin boss. Abon. Oh, lama kwrwi bwla oro bo. Komla bagan phaikhe nijini twi rok tongmani logi tubudi bag rogo twi rok. Phaikhe no glass nang. It's very necessary. Chwng twi rok twi phaijak kuno tubujak chwng. Last wng tonglaio. Bai, tabuk sobse kuchugo sobai, sobse top. Ni gari nog tongo oro. Sobse top sobaikha. Gari nog ma khe tabuk se sabsa. Thanda khe aswk ma tong sina aro. Tam sai tong bere nune do oro on mang camera. Ai apa. Bye bye bye. Din mai bo sa hwnkhe. Ema thajang ga. Mo kaisa, mo kaisa. Sini bai. Lengkha. Lengya. Lengya khe. Ina clip rok lengma no bemo do on rok. Tei sab sab. Tabuk sasing lama thangwi thok kha. Oro jora thalai tabuk sajung kaisa koloma khasa. Tabuk khadam nongkhornani se. Nongkhorya puina bai. Mayu. Sasing lama no phirok phale pa. Himlai. Sobse tabuk kuchuk kalai yang thabe chwng phirok phai. Lenglai onek tabuk ang. Tei khanda aram pura. Sera ji. Tetene. Joi khai tongo, iko oro twi o. Nalai ji. Aram pura tei khanda. Lenglai kha o. Jubi chikon jat. Pura olpo rok sina. Pura thema thena se. Olpo ya kom jada. Kasa kasa jada. Apple hai. Hasing tongo. Sera pura. Sera. Phirogwi tongkha. Thangaliya tei. Maliya. Kuya himwi maliya surrender kha. Chwng him tongwi ja. So, tini vlog aswk sinai. Subscribe, like, share, subscribe khaina pokdi. Thanks for watching. Bye.